Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws mas yog phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv rov los hais txog ntawm kuv pob tshuaj noj xub ntiag loj no yom, ib yam li nej pom kuv twb muag ntev ntev xyoo thiab hais tias nim no kuv lub xub ntiag twb loj loj puv puv ib yam li tias kuv lub siab nyiam lawm ces kuv yuav tsis noj ib yam nej saib lawm na. Thaum ub ces kuv noj noj rau nej saib tab sis nim no nws loj loj lawm ces kuv tsis xav noj lawm no yom. Ces kuv yuav qhia txog ntawm kuv pob tshuaj noj xub ntiag loj, pob tshuaj mis loj lossis tias mis puv nruj zoo nkauj rov tuaj. Yog koj yog ib tug phooj ywg koj tab tom ntsib cov teeb meem li tias lub xub ntiag nws me me, nws sau sau lossis nws ntsws ntsws, ob lub tsis loj ib yam, ib lub loj ib lub me, lossis ib lub luv ib lub ntev no yom, lossis taub txiv mis nws dub dub thaum kws koj yuav me nyuam, koj muab me nyuam noj noj mis ib lub sij hawm tag no yom. Ces hnub no koj zoo siab tau yuav muaj pob tshuaj, pob tshuaj xam tus nws no yuav pab tau koj lub xub ntiag loj puv nruj ceev ceev, rub nws kom siab siab rov tuaj thiab hais tias kom nws ceev ceev, nws txhob yog ib lub muag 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 luav no yom. Ces koj yuav siv kuv pob tshuaj xam tus nws no na. Lossis koj yog ib tug hluas nkauj ib txwm koj tsis muaj xub ntiag, koj lub xub ntiag nws tsis loj ces koj siv kuv pob tshuaj xam tus nws no yom. Thiab tsis tas li ntawd kuv tus xam tus nws no yeej tseem pab tau hais tias kom koj coj khaub ncaws haum hli, koj coj khaub ncaws tsis mob mob plab tsis mob mob duav thiab lub plhu tsis sawv sawv tej teev tej teev quav nav ntawm koj lub plhu los ntawm koj tus txiv caj ntswg lossis saum hauv pliaj no yom. Thiab hais tias lossis hais tias peb cov poj niam yug me nyuam tas lub cev no los lub chaw mos nws qhuav qhuav dej thiab dhuav dhuav koj tus txiv no ces koj siv kuv pob tshuaj xam tus nws no yuav pab tau koj zoo tshaj plaws li na. Ib lub tseem nws yog tsib pob no yom, ib lub tseem kuv pheej muag, kuv pheej muag ces kuv muag ib lub tseem ib lub tseem rau nej nkaus xwb no yom. Ib lub tseem yog tsib pob, ib tsib hauv li no. Nej pheej nug kuv tias ib hauv muag pes tsawg pob, ib hauv muag ib pob nkaus xwb no yom. Ib lub tseem ces yog tsib hauv li no, tus nqi yog 480 txhiab miv xib tag nrho, muaj ib tug tsim ntsuas xub ntiag rau koj thiab no yom. Ho yog koj yuav li ob pob xwb yog 300 miv xib tag nrho rau koj thiab no yom. Ho lossis hais tias koj yuav li txog 10 pob ob lub tseem ces yog 860 txhiab miv xib tag nrho no. Yog ib tug tshuaj pab tau zoo tshaj plaws ntawm cov tshuaj kws hais tias pab tau xub ntiag loj. Kuv muag tawm sab Nplog teb, Thaib teb lossis hais tias Suav teb no yom. Leej twg nyob rau teb chaws ntawd xav yuav laim coj mus siv xwb los kuv muaj tag nrho na. Ces xav tau ces hu tau rau kuv inbox rau kuv lossis hu rau kuv tus xov tooj kws nyob rau saum kuv npaj viab no na. Ua tsaug nawb.